Iya, Jack. Cia. Cia, Jack. Terus. Ayo, Jack. Eh, cia. Cia, Jack. Cia. Cia, Jack. Sadiki. Iya, pelan-pelan. Slow, slow. Iya, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, selamat pagi, Utu. Selamat pagi juga, Tin. Ya, apa kabarmu? Kabarku luar biasa. Luar biasa. Dan biasa di luar, walaupun saat ini kurang sehat. Kurang nyaman. Kurang nyaman, iya, baik perasaan, hati, dan pikiran. Dan pikiran, dan tubuh ini. Tapi mau cari pengganti, tidak ada. Tidak ada. Semua menolak ini. Terpaksa Tin duduk manis. Yang penting dorang bukang cinta ditolak. Iya toh? Baober ditolak. Aduh, apalagi biasa ada Mas Fandi. Ya. Mar dia juga menolak. Dia bilang, "Nintau mo bilang apa," kata. Bilang-bilang jo kwa. Ya, apa boleh bilang? Namanya so dudu di meja, di kursi panas, pasti kalimat pasti terucap itu, toh? Serta baku dapa deng mic, gugup. Iya dong, masa dorang kan generasi-generasi penerus. Kong sapa mo se terus tong dua ini dang? Lia-lia aja. Yang penting katu dong bilang aman-aman, iya toh? Eh, mar selamat pagi. Torang pe topik hari ini apa, Utu? Tentang seleksi penerimaan Polri berprinsip betah. Betah. Jadi, apa? Sabantar ada dialog interaktif. Silakan ngoni bertanya, jang ngoni tanya pa Utu deng Tin. Iya. Kalau ngoni tanya pa Utu deng Tin, Utu deng Tin menjadi calo. Utu deng Tin bilang, "Ngoni ada anak so mo maso polisi, iya toh? Sadia jo. Sadia bawang putih, bawang merah." Sadia ijazah. Oke, selamat pagi bagi yang, selamat pagi, badengar di Radio Kacil, Radio Basar, di RRI Digital, di streaming RRI, di YouTube deng di FB. Kong, bagaimana ngoni pe kabar? Iya, ada sehat-sehat. Musti tanya. Musti. Bagaimana dang ngoni pe kabar? Ada bae-bae atau ada mara-mara? Atau ada merenungkan nasib? Iya. Atau ada tatawa-tatawa sama ini cuaca? Iya, betul, cerah ceria. Cuaca cerah ceria. Jadi sama deng Baober hari ini. Iyo, ngoni iko tu cuaca. Ah, betul. Jang iko tu nak war-war. Kalau so bangun pagi, persiapkan diri sebaik-baik mungkin. Yang pertama bersyukur. Untuk menjalankan tu aktivitas hari ini. Iya. So bersyukur, so berdoa, so baca firman, toh? Tinggal tu torang mo rencanakan apa yang torang mo beking hari ini. Serta dorang bilang, "Ih, torang ja coba ngoni ja bilang tu, deng Tin, pagi-pagi bersyukur." Betul, dapa rasa ringan tu badan kata untuk bilang, "Untung te nya dorang nya beking rupa falinggir." Ada tu tamang da bilang, dia bilang begini, ada kan tu depe tamang kan di oto salalu. Iya, iya, iya. Kong dia begini, "Kong kalu Utu deng Tin so pensiun, so nyanda, kong ja hibur pa torang pagi-pagi sapa dang? Kadang torang ada stres iko ilang." Iya. Kong kita bilang begini, "Ngoni sandiri jo no." Hibur diri sandiri jo no. Itu aja kok repot, toh? Ja hibur dengar lagu. So itu no ta bilang torang saling apa, kase kuat, saling, apa, torang baku kase inga, kase inga, baku kase tau. Kase tau. Nyanda usah saling menjatuhkan. Betul. Torang salalu berpikir, "Oh, torang ini kwa lebe siksa, torang ini lebe miskin, torang ini." Nyanda usah bapikir itu. Nyanda usah bapikir, biar jo nanti orang lain pikir akang. Samua Tuhan so kase tu porsi masing-masing. Amin. Ngana cuma satu cupa, jang ngana stel mo 2 kilo. Sudah jo kasiang, jang lia-lia orang pe harta, sudah jo. Biasa kok, kepo kok. Lia jo tu kehidupan sandiri. Dorang bilang, "Jangan suka mengerling." Iyo. Kalau mo melihat, lia-lia orang, jangan suka ngana melihat ke kiri, ke kanan. Ke kanan. Lihat jo ke depan. Ah, betul. Jangan sering, kalau bawa oto sering lia kaca spion. Musti itu harus doi. Apalagi kalau ngana mo mundur. Mundur atau mo babelok. Musti lia. Jadi nda lu usah lia-lia orang pe kehidupan. Kalau ngana mo lia orang pe kehidupan untuk mo beking ngana ada motivasi, toh? Boleh, ngana belajar dari dia. Ta lia dia bagini, kita harus beking. Kiapa dia boleh, kita nda boleh? Dudu-dudu kong bagini. Pe lama le pemerintah mo se bantuan, ya no. Pe lama le. Musti katu betul no, ada perubahan. Umpamanya ada tamang, ih, kiapa dia lebih berhasil, kang? Begitu. Dia dari pertama depe usaha cuma modal kecil, sekarang, odo, depe pendapatan so pe banyak. Itu termotivasi. Termotivasi tu. Atau bagini, aduh, pe enak skali lia pa dorang. Ta pikir so kita ini tu paling susah. Ada lebe susah, mar ta lia dong pe hidup, pe sanang-sanang do sana. Sama deng berkecukupan. Iyo, jadi bagitu nyanda usah ja mo bapikir sampe tinggi-tinggi, sampe so mo stres. Nda usah lah. Jadi, nikmati jo, jalani dan syukuri ni hidup. Memang so bagitu, torang pe kehidupan so seperti ini. Iya, paling torang dua, Tin, kalau so ada pemilihan Pelsus, paling torang dua dapa. Tong dua so nimbole tapili. Tong dua 60 so nimbole. Sekarang sudah aturan GMIM. Bagus, no? Aturan GMIM 60 so nimbole. Oh. Jadi jang harap untuk. Jadi torang dua jadi penasehat. Penasehat ajaib. Kalau ada penatua di lansia, no, torang dua boleh jadi. Jadi itu pagi-pagi, bersemangat, bersyukur, toh, tatawa-tatawa, biking tu suasana dalam rumah aman, nyaman. Kadang-kadang juga kalau torang nyanda kurang nyaman, kurang sehat, kalau torang so nikmati hidup, apa penuh dengan senyuman, iyo tu nyanda ada berpikir-pikir apa-apa, sudah, langsung. Kita nak tidor cuma tidor 3 jam tadi malam. Asi ini sudah, so baober lagi. Salah-salah, nda ada orang. So musti kata itu. Dorang bilang, ya, salah-salah pendengar juga so dengar, so tunggu-tunggu. Dorang kalau pendengar, dorang nintau torang da apa-apa. Yang penting dong kurang tu, kiapa dorang ini so jam bagini belum ada? Iyo to. Dong nintau ada halangan. Ada halangan. Rupa ini dong nintau Tin kurang sehat, to. Terlalu banyak bermain di ujang. Ah, itu le. Terlalu banyak minum es. Kalau maso banyak-banyak maso angin kok ngana. Mar kalau minum es kita nyanda no. Iyo. Justru kita pe aer minum aer angat. Oh, pantas tadi Utu bilang, "Dah, terlalu banyak sto kok da minum es krim." Nyanda. Cuma kok ta pe anak kan musim to ni penyakit. Iya. Ta pe anak lebe dulu saki, abis itu ta pe cucu. Tajangke lah kita. Iya. To? Satu rumah to. So itu no dorang, dong bilang, tu om bilang, "Kiapa es teler harus pake es?" Ah, to. Supaya nda teler. Kalau nya pake es, kata cuma teler. Torang mo salam dulu. Iyo. Salam yang ada di rumah. Di rumah tangga maupun yang ada di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit, yang sakit cepat sembuh. Di rumah-rumah tahanan juga, Tin. Samua-samua. Yang ada. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Torang mo salam torang pe lansia. Iya, oma opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng tong pe ade-ade samua. Selamat pagi le ne. Selamat pagi semua. Nah, jangan nakal-nakal, Dek, bagitu. Musti rajin pi sekolah. Iyo, Kakak. Baru torang mo salam juga untuk torang pe pemerintah. Pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Ya. Selamat pagi, salam sehat, diberkati terus. Amin. Dalam tugas pekerjaan selalu diberkati, toh? Amin. Ya, selalu diberi kekuatan, kesehatan. Torang sebagai masyarakat harus wajib mendoakan tong pe pemimpin. Pemimpin-pemimpin semua, baik pemimpin di pusat atau di kantor-kantor, torang musti harus menghargai. Torang pe daerah dulu, Tin, di Sulawesi Utara. Aduh, ngana memang nda ja iko tangga. Itu para menteri belum betul, kote menteri kabinet merah putih. Merah putih apa? Anggota dewan juga yang terhormat. DPR, MPR, DPD. Nah, baru ngana ke daerah, baru torang turung-turung kamari, toh. Dorang bilang tu mulai turung-turung gunung. Pak Gubernur, Wakil Gubernur, iya, Bupati, Wakil Bupati, Wali Kota, Wakil Wali Kota, sampe di kecamatan juga Bapak Ibu Camat, deng di kelurahan, sampe di lingkungan-lingkungan, dusun-dusun. Selamat pagi juga, torang pe TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Iya. Torang pe juga tamang-tamang, keluarga-keluarga disabilitas. Selamat pagi samua. Semoga ada bae-bae, ada sehat-sehat, ada gembira-gembira. Nah, sama deng dong bilang, tabawa deng cuaca. Iya, sesuai cuaca. Cuaca cerah. Torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat juga. Pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, pedagang, petani, ya, betul. Sopir. Sopir, dokter, nurse, perawat, jang lupa kasiang deng guru-guru, dokter, dengan tu dosen-dosen. Nah, selamat pagi. Selamat pagi samua. Jang talalu panjang le tu syafaat. Sudah jo. Dorang bilang, "Aduh, talalu panjang ini." Baru torang mo salam juga, Utu, apa? Torang pe sudara-sudara, pendengar yang sementara dalam perjalanan. Iya. Perjalanan menuju ke tempat tugas atau mau menuju ke mana, hati-hati di jalan. Betul, musti hati-hati. Semoga tiba dengan selamat. Iko-iko tu aturan lalu lintas. Betul. Kalaupun mo bacapat, sebenarnya ini nda macet karena banyak anak sekolah yang so libur, toh. So libur. Kalau ta pe cucu di SMK 1 hari ini mo ambe raport jam 1 siang. Ah, betul. Ya. Jadi, jadi banyak, ada juga yang ada penamatan. Anak-anak SD ini. Ada penamatan. Penamatan anak-anak TK lagi. Torang mo salam yang badengar di kobong-kobong, Utu. Yang ada di parao-parao juga, di pasar-pasar, di oto, di bengkel-bengkel, di terminal-terminal, SPBU, yang ada di, sementara ada di warung-warung penjualan UMKM, juga untuk ja bajual makanan-makanan ringan, kantin pembangunan, kantin pembangunan. Selamat pagi samua. Selamat pagi samua. Selamat pagi semua. Selamat pagi, semoga ada sehat-sehat. Iyo. Mar katu kalamaring juga, Tin, untuk da ba apa, lia, ada sudara dari Sanger to, kalamaring da pulang, dong bilang, "Di Sanger sana," katanya, ada baru da terima lei WTP. Oh, iya. Wajar tanpa pengecualian. Dia bilang, so ka-11 kali dorang da dapa, yang itu tentang pengelolaan keuangan, dang, Tin, untuk tahun anggaran 2024. Jadi katu yang kalamaring apa tu, Bupati Sanger dang, pa apa, Michael Tungari, iya tu dia yang terima. Jadi yang kase kamari dari BPK Perwakilan Sulut. Jadi, untuk bilang, berarti kan tu so bagus skali depe pengelolaan keuangan, kang. Apalagi dang depe, aduh, apa lagi ini, Tin, bicara tentang doi, keuangan to. Kok nya berarti depe pengelolaan bagus. Bagus. So 11 kali no. Namanya WTP no. Iyo. Iyo, mar memang katu ini kan bupati baru. Jadi katu teruskan no tu bupati-bupati lama pe apa, pe hasil. Sama deng ini tu WTP to. Depe hasil kan bagus, ya lanjutkan. Supaya tahun depan juga memperoleh WTP. Kira mempertahankan itu gampang. Duh, setengah mati. Itu merebut lebih gampang daripada ngana mempertahankan. Iyo. Memang kata ada temuan-temuan, mar ya bukan berarti mempengaruhi itu pengelolaan keuangan. Itu ya, torang juga himbau samua kantor-kantor, ya, kelola bae-bae. Iyo, iyo to, walaupun mungkin ada pengurangan sana sini, tapi harus kelola lebih bae. Supaya dapat, umpamanya torang, umpamanya kantor di Manado, supaya Manado juga besok-besok boleh dorang bilang, "Ah, pertahankan tu WTP." Ada daerah di sini juga, ada yang keluar wajar, tanpa pengecualian. Tanpa pengecualian. Mudah-mudahan semua bisa dipertahankan. Iya. Dan memang katu samua itu dari torang pe diri. Iyo, to, kalau torang nyanda dorang bilang, "Oh, kadang-kadang bicara doi, mata so jadi warna rupa doi." Nah, itu kan tu cuma oknum, no. Biasanya bagitu, Tin, to. Aduh, nyanda tahang dengan tergoda dengan rayuan. Rayuan gombal. Akhirnya ini batunangan. Mar kan samua bagitu, dang. Sama deng samua kan, kalau apa, sama deng untuk turung-turung kamari tadi. Bagaimana? Dari Tondano, Tomohon, sampe Manado. Memang banyak juga yang jalang, bicara jalang ini. Bicara jalang yang memang so mulai balubang-lubang ulang. Mar ya, so bagitu tu hari kan pemerintah so tambal. Ya, so ada yang beking-beking baru. Iya. Mar ya tinggal torang. Ini kok gara-gara untuk tadi untuk pe temang da nae tu, da sama-sama numpang. Dia bilang, "Ini katu, kok bukan, jangan torang selalu persalahkan pemerintah." Pemerintah, pemerintah terus. Kadang-kadang juga cuaca itu mempengaruhi torang. Kalau dia ujang panas, ujang panas kan rusak tu jalan. Iyo. Jadi infrastruktur. Ni ujang so 2 tahun nyanda berhenti-berhenti. Berhenti-berhenti. So itu no dong bilang. Apa le tu jalang nyanda ada got? Ya, no. Aduh. Iyo. Tapi mama bilang selamit. Iyo. Kalo nyanda ada got, bagimana? Iyo. Akhirnya dia tu air dia iko di jalang no. Lama-lama rusak no. Kadang-kadang kan torang persalahkan itu, "Odo, bagimana depe campuran?" Kadang-kadang de Utu juga bagitu no, ja babilang, "Ini kok depe percampuran kok bagini, bagini, bagini." Padahal memang itu cuaca juga. Serta banyak juga jalang-jalang yang so mulai ada kerusakan-kerusakan sadiki. Ya, tamaso di situ. De Utu pe tamang juga serta tu Utu dia bilang, "Ah, betul juga," kata dia. Kadang-kadang juga torang mo baku apa, pemerintah kan so bantu torang. Di waktu torang mengeluh, ada pengeluhan-pengeluhan itu samua Keluhan-keluhan masyarakat. Samua itu dorang dengar. Nyanda mungkin lah dorang kase biar. Dorang juga mo lewat-lewat tu jalang itu no, gimana? Toh? Jadi katu torang, ya, mo bilang, torang juga mo bilang mangarti, kadang torang kok bayar-bayar pajak, kong dong nda bikin-bikin tu jalang, ya. Kong jangan salahkan siapa. Mo salahkan pa sapa, toh? Sama dia dorang bilang, ini kan itu ada perbaikan-perbaikan infrastruktur, ada perbaikan fasilitas, selalu ada katu itu. Bukang apa, bukang berarti torang juga sebagai masyarakat musti ada kritikan atau masukan kase masuk. Nggak apa-apa. Justru pemerintah kalau ada masyarakat yang kritik, toh, atau masyarakat melapor, berarti ada perhatian dari masyarakat, no, itu. Kalau masyarakat cuma masa bodoh, bagaimana? Iyo. Jadi betul, no, kalau apa, banyak so itu serta suruh beking, pemerintah umpamanya wali kota, bupati, atau gubernur suruh beking salah satu apa dang, apa, kontraktor atau, Kontraktor. Dia bilang, "Eh, ngana beking." Tetap dorang abis itu dorang lia. Iyo to, dorang pigi survei bagitu. Bagaimana dong da biking ini? Bagus nda? Apakah depe campuran 1 kali 1 atau 1 kali 5? Ah, itu to. Sama deng baru-baru ini, torang pe wali kota, Andre Ango to, ada pi kunjungan di lapangan, ada kok di apa so biking kok gelanggang pacuan kuda Balit Kamapanget sana, dang, Tin, so ada di sana. Wali kota katu so pigi kamari. Ada berkunjung ke pasar wisata di Bunaken, di Kelurahan Tongkaina sana. Juga dia ada lia langsung tu infrastruktur di apa dang, di lokasi-lokasi itu. Dia katu da biking evaluasi deng bagimana no depe perencanaan. Jadi tu pacuan kuda dong semua kase aktif ulang dang? Dong semua aktif. Atau bagaimana? Di Balit ka sana. Tu hari kok ada beking, Tin. Oh. Pa Piala Wali Kota dang. Dulu kita pernah bauni di Pal Ampa dang situ. Iya, iya. Tu pacuan kuda to ada to di situ. Ada, iya. Mar dulu kita masih kacili. Masih kanino sto ngana. Mar pernah kita bauni tara dudu di depe tampa dudu dang apa kote? Iya. Dong ja bilang di GOR itu. Iya, iya. Tribun, tribun. Dulu kok so Bauni kita pernah. Dulu lang ada di sana le kan, Tin? Iya. Untuk kira koma untuk pe besar jo koma cuma tahu cuma di Tompaso. Ada, pernah ada di situ. Nah, mo pi mana ngana? Pacuan kuda. Ah, di sana, no. Jadi katu semua katu pemerintah. Dia mo biking supaya itu daerah itu juga jadi bagus, toh? Iyo. Dia apa yang infrastruktur ataupun apa yang menjadi kebutuhan masyarakat, nyanda ada pemerintah yang nyanda mo biking betul. Cuman itu kan perlu waktu, perlu anggaran juga, toh? Jadi dorang harus mo susun juga, mo rapat dulu, mo keputusan dulu, berapa anggaran yang harus mo abis, apakah ini cukup untuk mo beking samua ini, bagitu no. Jadi katu nyanda pe bilang iko langsung beking. Nyanda sama deng oma-oma bilang, nyanda sama deng tiup kapur do e. Iyo, no. Nyanda sama. Sama deng, nyanda sama deng tiup bada, kong tamaso di mata. Mar samua katu bagitu, no. Torang kan ada fasilitas, torang tu fasilitas yang pemerintah da kase, torang jaga. Jangan torang beking rusak. Iyo, to biasanya ada kok orang, dorang nimau dapa lia bagus, kang. Dong dapa lia ini dong cakar-cakar. Iyo. Dorang tampal tu kaki dong skop di dinding, so bapece. Jangankan Nimau ja lia bagus-bagus dang. Apalagi tu lampu-lampu. Dorang, aduh, tu orang kong so talebe minum, so mo balempar atau apa. Kenyataan itu, Tin. Banya-banya ada di salah satu tampa dang. Salah-salah kali ko untuk mo bilang ke sana itu. Torang, you know, tu apa, sadarkan diri, to. Nanti dong barasa jo. Dorang jo barasa sandiri, iyo. Di tampa mana itu? Semua juga katu no. Aduh, kalau memang dorang bilang, aduh, kalau torang talalu tu bagini so bakuku lagi, so talalu banya minum, kesehatan lagi so terganggu. Iyo to, bukan cuma terganggu kesehatan, deng orang lingkungan lagi terganggu. Apa dang? Semua. Akibat miras. Miras to so talebe-talebe mar ya. Do, kalau ko cuma apa, dokter juga katu da sarankan. Lengkali to pa Utu biar cuma kwa sadiki-sadiki dang. Bage. Bage dang untuk supaya kan Kase panas. Iyo, se panas deng torang pe tubuh ini supaya depe alkohol masih ada. Torang pe tubuh itu perlu alkohol, tapi nyanda banya. Iyo. Cuma sedikit saja untuk dong bilang mo pake tidor. Hah, pake makang, pancing makang atau Tadi ada tu oma dia. Mo ka mana? Mo pi bage dulu, mo makang kwa. Iya. Oh, begitu dang. Duh, apalagi itu di kampung-kampung di daerah-daerah dingin sana, Tin. Aduh, katu oma-oma oh, cuma sadiki, Iya, supaya katu panas. Cuma se panas jo. Lantaran katu dia jo, Utu ja tinggal biasa Utu kan di Manado. Serta dapa me itu orang Tondano, tinggal di sana. Aduh, dingin. Dari panas ngana ka dingin, to? Masih sore so totofore, Tin. Nah, aduh, so biasa, mar sekarang lantaran so tabiasa. Iya, to, so nyanda apa dang. Mar ngana ja pancing dah. Tetap rasa dingin, Tin. Mar ngana ja pancing 1 gram. Ya, kalau dulu-dulu ada, mar sekarang so dibatasi. Oh, so mangaku tua dah. Mar kadang-kadang juga Utu lia-lia, bukan main kang, so tua-tua, mar ya torang persalahkan memang dingin. Iyo, salah-salah. Salah-salah. Samua daripada umpamanya torang ada apa, cuma aer panas, abis itu sudah. So talewat bagitu. Mar kalau alkohol dang, ada depe jar tahang-tahang sadiki. Aduh, dosa itu bilang, so ini no, tu minuman ke sana, masuk sana dingin, serta di leher dia jadi panas. Mar torang pe topik hari ini, Iya. ini tentang seleksi penerimaan Polri berprinsip betah. Betah. Sabantar di Forum Kawanua jam 9, ada narasumber sapa tu? Narasumber itu ada Kombes Pol Slamet Waloya, SH, SIK. Dia sebagai Kepala Biro SDM di Polda Sulut. Juga ada Pak Sutrisno Effendi. Dia sebagai pengamat kebijakan publik Sulawesi Utara. Iya. Jadi ngoni mo batanya, sapa tahu ada ngoni pe anak, ngoni pe sudara, to? Ada mo iko seleksi penerimaan Polri. Jadi memang ini, apa, berprinsip betah. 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 Jadi apa itu? Penerimaan anggota Polri tahun 2025 ini berpedoman pada prinsip betah, yaitu bersih, transparan, akuntabel, dan humanis. Wih, jadi memang lengkap, bersih, transparan, akuntabel, dan humanis. Jadi prinsip ini diterapkan untuk memastikan bahwa proses seleksi berjalan adil, terbuka, dan bebas dari praktek korupsi, kolusi, dan nepotisme. Nepotisme. Jadi kalau umpamanya dorang bilang, "Oh, so bagini, mo sadia berapa le?" Oh, jangan. Sekarang so betah, bersih, itu ada calo-calo, jangan ngoni percaya. Iyo. Akhirnya ada tu viral. So abis 400 juta nyanda jadi. Nyanda jadi. Nda usah. Tes jo bae-bae, to? Jadi sekarang so nyanda ada, kadang-kadang dong bilang, "Oh, biar mo apa, yang penting sadia ini doi ini." Iyo. Jadi kok kalau so ada doi, so rupa so nda semangat. Jadi kasi semangat jo tu anak, latihan jo betul-betul. Ngana pe fisik, ngana pe kesehatan, ngana latih bagus-bagus, to? Jaga kesehatan. Ada juga tu orang-orang yang anak-anak petani, anak-anak nelayan, anak-anak sopir jadi polisi. Ada yang kurang mampu, kasiang deng pe ekonomi. Iyo. Asi tetap dong bilang, "Oh, ngana pe papa apa? Tapi papa kasiang cuma bagini." Iyo to. Mar tetap dia berjuang untuk dia mo jadi polisi. Jadi kadang-kadang ko itu cuma oknum. Jadi torang tu bagitu, jangan tergoda. Kalau so ada minta-minta bagini, torang juga musti waspada. Ngana pe papa kok sebagai apa so? Kita pe papa kok dia memberi dan menerima. Oh iyo, saling memberi dan saling menerima. Apa dang ngana pe papa? Petinju. Jadi ini prinsip betah ini bersih. Jadi bersih ini proses seleksi bebas dari segala bentuk kecurangan dan praktek korupsi. Jadi itu ini kan so zaman digital. Jadi kalau umpama ada orang tua, ada saudara yang musti maso depe anak, kong ada lia rupa ada perlu dicurigakan, Gerakan-gerakan mencurigakan. Foto atau video. Video. Karena bukti itu harus ada. Ada. Kalau cuma bukti mulut, orang nggak percaya. Betul. Kalau nyanda ada bukti, bagaimana le ngana? Sedangkan kalau di sidang di mana ngana tetap kalah, nyanda ada bukti. Kalau nggak ada bukti. Jadi harus bersih, transparan. Jadi seluruh tahapan seleksi dapat diakses dan dilihat oleh masyarakat. Jadi memastikan tidak ada yang ditutup-tutupi. Betul. Itu no transparan berarti terbuka. Iya, terbuka, nyanda ada tertutup, ditutup-tutupi. Nggak ada. Jadi akuntabel, akuntabel. Setiap tahapan seleksi dapat dipertanggungjawabkan. Dipertanggungjawabkan. Dan ada mekanisme pengawasan yang jelas. Seumpamanya, oh, ngana memang lulus di tulisan. Iyo, ada berhitung 3 tambah 3, ngana ada tulis 6. Mana mau lihat tu nilai? Iyo, betul itu no akuntabel, betul itu. Kemudian humanis. Humanis, pelaksanaan seleksi dilakukan dengan cara yang manusiawi. Manusiawi. Menghormati hak-hak peserta dan memberikan pelayanan yang baik. Iyo, depe pelayanan dan dorang bilang, ya, pelayanan yang baik. Human berarti senyuman itu. Ya, bukan Kasih senyum, apa, layani dengan baik. Betul. Begitu. Bukan datang, "Selamat pagi, selamat pagi. Mau apa? Mau datang apa ngoni?" Ah, begitu. Itu dorang human. "Selamat pagi, ada yang bisa saya bantu?" Iyo, biasa itu no secara human kok tu bagitu sto. Iyo, jadi tujuan ini penerapan prinsip beta ini, dorang untuk mewujudkan proses penerimaan anggota Polri yang berkualitas, berintegritas, dan siap mengabdi kepada masyarakat dan negara. Kemudian membangun kepercayaan masyarakat terhadap institusi Polri. Kemudian mencegah terjadinya praktek KKN dalam penerimaan anggota Polri. So itu no Kan Kapolri juga so bilang, kalau ada begini langsung lapor. Langsung lapor. Jangan ngoni nimau lapor. Iyo to. Kadang-kadang juga mungkin so sadia doi, oh, sadia bagini. Ya, biar leng so kase ke sana doi, nyanda lulus. Itu no. Ngana mo minta ulang, ngana so malo. So nimbole. So nimbole. So abis. So angus dorang bilang. To. Jadi ini khususnya, apa ini, ta rasa seluruh to. Iya. Ini kan seluruh Indonesia. Seluruh apa ini, Polda se-Indonesia. Jadi tentu dorang katu menerapkan ini prinsip beta ini supaya apa? Proses seleksi anggota Polri ini tahun 2025 akan berjalan dengan prinsip bersih, to? Iya. Bersih, transparan, akuntabel, dan humanis. Itu no. Jadi samua dorang mungkin kalau ada penerimaan-penerimaan begini, ada banyak tu suara-suara dari masyarakat yang tentu da condong mau bilang bahwa, "Oh, begini, ini kok nyanda bersih ini. Ini, aduh, paling peserta mau lulus kembali, lulus ini, tes ini lulus, lulus tes ini lulus." Serta semua terakhir, terakhir sekali, sadia jo bagini. Kadang-kadang juga Sadia apa? Sadia jo baju baru. Ah, baju baru. Jang lupa pake bunga di dada. Sama deng Mas Anto, iyo to? Deng torang pe tamang satu, sapa kote? Gio. Yang semua melangsungkan pernikahan. Semoga berbahagia. Ayo, terus jang lupa kita sebentar tu bunga tangan lempar pa sapa yang belum kaweng. Supaya baku iko. Baku iko. Jadi katu dengan menerapkan prinsip beta ini, jadi Polri berharap dapat menjaring calon anggota yang terbaik dan sesuai dengan harapan masyarakat. Amin. Betul no itu. Jadi itu yang diharapkan masyarakat. Iya. Kalau sto tu lalu-lalu ada tu kejadian-kejadian begitu yang tidak mengenakkan, ya usahakan di tahun ini so nyanda ada tu bagitu-bagitu, to? Ah, betul. Ah, mudah-mudahan jo ada perubahan-perubahan. Mungkin katu dulu-dulu dang, so lama skali ada tu bagitu. Mar ya sekarang ada dengan adanya, sedangkan apa dorang bilang, setiap tahun kan berganti. Berganti. Setiap tahun kan itu apa, kemajuan ada. Nah, sekarang katu sudah no so betah. Iya to, bersih, transparan, akuntabel deng humanis. Iya. Jadi itu. Jadi pokoknya torang pegang jo itu no. Iya. Cuman bagaimana ya mau kawal itu benar-benar dan kan setiap apa, tahapan dia tes itu kan boleh ngana boleh lia. Iya. Boleh lia. Oh, ini dia di tahapan ini. Iya. Oh, di akhirnya dia lulus. Dia lulus. Setiap tahapan langsung pengumuman. Pertama administrasi, toh, baru kesehatan. Begitu no. Jadi langsung-langsung ja bilang, "Oh, ngana lulus di sini. Oh, ngana jatung di sini." Begitu. Iya, kadang-kadang juga kan depe kelengkapan-kelengkapan administrasi, depe surat-surat, iya, itu. Belum lengkap, tinggal dorang bilang, "Oh, biar jo iko jo, nanti kalau ngana so lulus, nanti kurang dilengkapi." Menyesuaikan. Kan ada anak-anak yang baru lulus, tapi depe ijazah belum terima. Jadi hanya keterangan dari sekolah, no? Sama deng tu hari da Utu da bilang, Tin. Iya. Tu pe temang pe anak, so lulus di polisi, nda lulus di akhirnya sekolah. Nda lulus di sekolah. Mar katu dorang tunggu itu sampe depe 1 tahun, kata Tin. Untuk Oh, apa? Boleh dang. Boleh. Jadi serta depe kelulusan, dia masuk ulang. Oh. Dia mendaftar ulang. Semua dorang komang langsung terima dia di bagitu, no. Nah, tapi tetap katu ada depe tes-tes. Iya. Jangan ngana so ada, so ngana so pamabo katu tiap malam. Iyo to. Oke. Oke, dang. Torang mo dengar informasi, habis itu Utu deng Tin mo baca. Iya. SMS WA di 0821 9583 5080. Boleh juga di FB dan di TikTok RRI Manado. Oke. Ah, yuk. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Iya. Sekali lagi, torang pe topik hari ini tentang seleksi penerimaan Polri berprinsip betah. Betah. Silakan Anda berkomentar, saran, masukan. Ya. Kalau bertanya nanti sabantar di dialog di jam 9, ya. Mungkin karena ada narasumber. Iya, narasumber sebentar ada Bapak Kombes Pol Slamet Waloya, SH, SIK, dia sebagai Kepala Biro SDM Polda Sulut. Ada juga Pak Sutrisno Effendi sebagai pengamat kebijakan publik Sulawesi Utara. Kalau betah itu bersih, transparan, akuntabel, dan humanis. Humanis. Oke, dang. So ada stu situ, Tin. Oh, iya. Baca. Selamat pagi, Mak Tin deng Pak Utu. Selamat pagi, Di luar topik, ne. Mo kase tau kwa tu jalan Toliang, Toliang, oke. Ka Ranomerut, Kecamatan Eris. So lama tu aer got ada taprop. Lantaran tu di atas jalan itu, warga bangun rumah nyanda ator tu got. Kong cuma main tutu deng batu deng tanah. Ya. Akhirnya, tu got taprop kong berakibat aer lewat jalan. Jadi aspal so mulai anyor. Tanggung jawab siapa tu mo kase buka tu got? Terima kasih, shalom. Terima kasih, shalom juga. Berarti ator bae-bae juga deng masyarakat di sekitar situ. Umpamanya pangge jo bergotong royong, iyo to. Ator ke sana tu got, supaya kalau nya ujang kamari, ya, kalau ujang kong aer nae, samua juga yang menyasal. Ini ada dari Arifandi. Salam, selamat pagi Om Utu deng Tante Tin, tabea. Sesuai topik, seleksi penerimaan Polri berprinsip beta, semoga jo seleksi penerimaan Polri berprinsip beta berjalan lancar, nyanda ada itu isu-isu titipan, dan kalau boleh gratis alias nyanda bayar. Iya. Oke. Ini pagi Om Utu dan Tante Tin, sukses terus. Polisi Indonesia dari Om Ance di Kakas. Oke. Dari Romi Cole. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Salam olahraga ne. Jaya. Jaya. Oh iyo, hari Jumat kote ini kan. Hari olahraga. Hari olahraga. Selamat pagi dari Vano. Selamat pagi, Ba Ober. Iya, pagi. Tante Tin deng Om Utu, bicara tentang penerimaan Polri berprinsip beta, tentu so bagus. Ada perbedaan-perbedaan yang dulu. Kalau dulu belum terlalu betah, mar sekarang so betah. Terima kasih ne buat Bapak dan Ibu Polri yang mungkin sementara menjalankan aktivitas. Iya. Terima kasih dari Vano. Selamat pagi. Pagi-pagi. Dari Yola. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Iya. Bicara tentang penerimaan Polri, memang katu tu kalamaring-kalamaring atau tahun-tahun kemarin dang. Ada tu, ada yang ja baminta-minta bagitu. Apalagi torang pernah kita pe anak basudara kurang lulus di terakhir. Ada yang mo minta berapa puluh juta, mar torang kasiang nyanda ada doi. Terpaksa cari sana, cari sini, ya terakhir tidak masuk. Dengan tidak adanya doi, nyanda maso no, alias nyanda lulus. Terima kasih dari Yola. Ada depe arti, ada uang abang sayang, tidak ada uang abang melayang. Melayang bukan berarti diskop, iya. Jadi katu memang diperlukan untuk bersih Polri supaya katu masyarakat menilai bahwa Polri itu bersih, toh. Iya. Jangan dirusak dengan oknum-oknum kok sebenarnya, toh. Betul. Ini ada Ani. Ani, selamat pagi, Ba Ober, Pagi. Tante Tin deng Om Utu. Menurut kita, penerimaan Polri itu apalagi sekarang kan secara online sto. Jadi sebelum torang menghakimi, torang musti bercermin pa torang pe diri. Iya. Apakah torang pe hidup ini sempurna? Jangan torang langsung menghakimi, polisi kok so bagini, polisi kok so bagitu. Terima kasih ne, cuma masukan jo. Iya, dari Ani. Nyanda apa-apa. Jadi, apa, torang jangan saling mempersalahkan. Kalau memang torang dapa itu, torang video toh, Iya. Kase bukti atau foto. Nah, ini benar-benar bahwa atau ada WA, baku WA, ngana serahkan jo pa kita bagini banya. Iya. Nanti tenang, ngana pe anak pasti lolos mo maso Polri, bagitu. Iyo, itu. Mar kalau nyanda ada bukti, biar torang mo bataria sampe di mana? Iya. Nyanda juga. Biasanya Nda bisa. Tinggal oknum itu. Iyo. Jadi itu so, tu hari kan Pak Kapolri bilang, itu berarti termasuk salah satu seorang calo. Iya. Tapi kalau memang dia bilang, kalau memang ada anggota Polri terlibat dalam pencaloan bagitu, odo dia ambil tindakan tegas. Di daerah mana itu da pecat berapa orang dang? Gara-gara itu. Gara-gara. Karena itu memang dapa, ada bukti dang. Tegas-tegas memang dorang da minta dang waktu itu. Dan disertai bukti, bukti dari orang tua calon ini no, calon ini penerima apa? Ini siswa baru ini. Iya, betul. Ini ada dari Didi. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang topik hari ini tentang seleksi penerimaan Polri, menurut ngoni, bagaimana depe pelayanan? Pelayanan dan penerimaan. Torang kasiang so pernah ada maso itu, maso polisi, akhirnya adeknya nyanda lolos. Mar skarang sudah, biar cuma satpam dia jadi, lantaran dia punya cita-cita utama menjadi seorang Polri. Kita pe kanak-ponakan dari Sanger dia datang kamari. Iya. Kadua kali kase dia tes no tu. Iya. Pe semangat skali tu. Kadua kali, so terakhir. So terakhir dia so pake batik, kurang mo pengumuman dorang. Iya. Yah, kage talia dia bale kamari, so lome-lome. Kong tatanya, "Bagimana?" "Nyanda no." Aduh, langsung kecewa skali dia. Nyanda lolos. Iyo, nyanda lolos, tapi biar jo. Padahal so terakhir skali. Iyo, so pake batik kwa dia kurang pengumuman terakhir. Ada dua kali maso, ta bilang, "Ulang kwa." So nimau dia. Ta bilang berusaha ada sampe tiga kali. Iya. Oh, dia so nimau. Sudah jo, so dua kali kata. Oh, iya, nda apa-apa. Ini ada selamat pagi dari Berti. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu. Cuma mo tanya, kiapa sto kang, kalau penerimaan Polri ini banyak skali orang suka? Kiapa kalau tu TNI, nyanda talalu doyan dorang? Berarti Polri, kalau jadi Polri, berarti tu kehidupan akan lebih mantap sto kang. Terima kasih. Nanti tanya. Tergantung torang pe penilaian, no. Mo jadi polisi, mana, kiapa, eh? Betul memang polisi, mar sebenarnya sama, TNI juga banyak juga yang berminat kwa. Nda juga Polri, TNI juga banyak. Ini ada Nofri. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang penerimaan Polri, ada yang benar, ada yang tidak. Itu justru kita yang pernah mengalami. Torang kasiang orang susah, tinggal di Tondano. Kong kita maso polisi. So riki tiga kali kita ada maso polisi. Pertama gugur, kadua gugur, ketiga, dua so nyanda gugur. Cuma di terakhir, gugur di terakhir skali. Bicara tentang kase doi. Ini memang ada dulu. Padahal torang tu zaman tahun-tahun dulu itu, beberapa juta itu sangat besar. Tapi ya, torang pe orang tua nyanda mampu, akhirnya kita tidak lulus jadi polisi. Cuma gara-gara uang. Terima kasih. Iya, makasih. Jadi itu, jadi, apa, itu kwa oknum, nyanda dang memang, oh, aturan dari Polri bahwa musti kase bagini baru lulus, nyanda. Nyanda, nyanda ada itu samua ya, jadi minta-minta uang. Ini ada Marcel. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang penerimaan, seleksi penerimaan anggota Polri, itu kurang dari oknum. Banyak juga orang-orang susah yang menjadi Polri tanpa mengeluarkan uang. Maju terus, ne. Yang ingin maso polisi, persiapkan tu diri bae-bae. Iya. Selamat pagi dari Marcel. Jadi latihan fisik, toh. Iya. Kadang orang tua mo suka anak-anak maso polisi, mar ya, dia so baroyal lebe dulu, toh. So nyanda ja olahraga, tidur nyanda cukup, depe tinggi badan nyanda sesuai. Kan itu samua mo maso polisi nyanda gampang. Jadi, apa, kalau memang sudah dipersiapkan, percaya. Kong ngana samua mo dites bisa, nah itu. Iya. Yang pasti kan torang itu sama deng tu tadi da bilang, sapa dia, Marcel atau apa? Iya. Dia bilang, torang musti persiapkan diri bae-bae. Jangan kadang-kadang torang tau torang pe badan ini sehat atau apa, tapi ada kadang-kadang juga ada yang jatuh di laeng-laeng. Ini ada dari Medi. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang penerimaan polisi, tentu torang musti siap bae-bae. Siap bae-bae torang pe diri agar supaya torang tidak terjebak dengan korupsi atau apa permintaan ini dan itu. Kalau torang pe diri bae-bae, torang pe pendidikan tinggi, torang pande, torang pe tubuh sehat, pasti itu akan lolos. Terima kasih dari Media. Media. Oke. Selamat pagi, Baober. Ini ilang-ilang. Dari Boy, Boboy. Ilang-ilang. Selamat pagi, Baober, Om Utu dengan Tante Tin. Iya. Dan semua pendengar, penggemar di mana pun saja berada. Salam olahraga nih. Hari olahraga tu hari Jumat, kita nyanda bicara tentang polisi. Biar jo dorang jo tu yang mo bicara. Yang penting torang harus berolahraga supaya badan sehat. Tomohon hadir di cuaca dapa lia cerah ceria. Cerah. Oke. Jadi berapa hari pakeang nyanda kering, no bacuci jo bae-bae to. Nah. Ada dari Jack. Selamat, ih, Jack sama dengan Om Utu pe kuda. Selamat pagi, Baober. Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu. Kalau mo bicara repot-repot, le maso polisi, kong dorang mo minta-minta bayar, bae torang jo bapiara ikang mujair. Skarang kalau mo bapanen mujair, kalau Tante Tin deng Om Utu mo suka, nanti kita kirim. Oh, boleh. Dari Jack. Iyo, kirim jo jangan talalu banya. Iya. Iyo to, secukupnya. Barang 20 ekor. Dia bilang kan, daripada le mo susah-susah kata maso polisi, bae jo piara ikang. Musti katu kalau sapa tau katu depe ikang lebe banya. Selamat pagi. Dari Bunda, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Lebe bagus kita kase masukan, kalau supaya ini penerimaan polisi nyanda ada yang gembor-gembor dengan doi sana, dorang kase jo, daftar jo tu skola-skola mana, termasuk juga skola-skola untuk kedinasan. Beking skola kedinasan, supaya dari skola itu, dorang so dapa, oh, dari jatah SMK bagini, ada tujuh orang, SMA bagini, ada dua orang. Supaya so nyanda so sibuk-sibuk le mo penerimaan-penerimaan. Coba kata dengan sistem bagitu. Terima kasih dari Bunda. Ini selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Salam sehat dari Oma Welmina Sumampau dari Bitung. Ya. Bitung cerah, Oma so bajemur di matahari. Mudah-mudahan calon penerimaan Polri yang baik juga cuma cita-cita untuk penegakan hukum untuk masyarakat. Tapi kalau so ada, cukup dudukan, jangan biking siksa rakyat. Ah, iya. Ini pesan dari Oma. Pesan dan kesan. Ini masih baputar-putar ini. Ini dari Frans. Tabea Om Utu deng Tante Tin, rupa so nyanda dapa tengo tu instansi-instansi yang nyanda baolahraga, senam kata, kalau hari Jumat kang. Kiapa ngana pe doi? Salam hormat untuk Om Utu deng Tante Tin. Masih ada. Dari Frans, ada. Ya, ada, Frans. Instansi-instansi memang kadang-kadang instansi itu nyanda tiap Jumat dorang olahraga. Ada umpamanya setiap satu bulan dua kali. Iya. Jumat. Ada yang memang tiap Jumat. Iya, ada yang tu, ada yang umpamanya minggu kedua deng minggu keempat dorang olahraga. Ada yang tiap Jumat. Variasi, ada yang senam, ada jalan sehat, ada yang apa dong bilang cabu-cabu rumpu, apa itu depe nama? Kerja bakti. Kerja bakti. Cabu-cabu. Kerja bakti. Kerja bakti. Sedang kerja bakti deke untuk Masa le kerja bakti kong cabu-cabu rumpu. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang topik seleksi penerimaan Polri berprinsip beta, samua itu, kalau kita lia, kita rasa, dan kita dengar, pake, sama deng doi itu, dilihat, diraba, dan diterawa. Itu kan so itu nanti dia bilang kita pake doi. Ini contoh ta pe kemanakan dang, ranking 8. Nah. Ye, nyanda lulus. Padahal ada maso tes, 10 besar. Tes samua bersih. Nah. Ampa kali maso le. Sampe kasiang stres dia. Padahal dia pe suka skali dia mo maso polisi. Terima kasih. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Dari Nona Yulita Rompas. Tante Tin deng Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano so mulai cerah. Salam olahraga, ne. Iya. Kita kwa mo suka maso polisi, mar nyanda talalu tinggi. Oke. Karena dia juga ada depe persyaratan, to? Paling kurang so depe tinggi 56 so, kalo nda salah, kang. Betul. Kalo perempuan so 55. Kalo nda salah, ya. Iya. Soalnya kita kwa bekas jadi polwan. Ada dari Om Frans. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu. Aduh, senang skali ngoni da angka ini tentang polisi. Tapi anak ada ciri. Mar, so itu no kita da tanya, dia pe gigi kata lubang satu di paling ujung. Ciri di situ. Kong kita harap polisi-polisi yang apa, yang lulus, jang usah baku-baku gigi, ne. Lantaran banyak kasiang yang ciri di gigi. Terima kasih dari Om Frans. Ada yang ciri di mata. Iya. Kiapa baku haga, so? Biasa main mata berarti ini dang. Oke, banyak deng baku sedu katu, kang. Nah. Ada dari Pak Hans Mumek 12. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Orang Kanonang hadir. Terutama cuma mau bilang, jadilah polisi dalam diri sendiri. Terima kasih, copus mia. Betul, no? Sama deng tu Pak Kapolda berapa lalu, to? Bilang, "Jadilah torang polisi pada diri sendiri." Kalau nda jadi polisi, jadi polisi pada diri sendiri. Atau jadi polisi tidor jo. Polisi tidor. Yang penting dia bilang jadi polisi, iya. Atau jadi patong polis. Ini dari Nova Nender. Iya. Selamat pagi, Baober. Semangat, RRI mantap. Terima kasih. Selamat pagi. Selamat pagi dari Om John di Wewelan Tondano. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Dari Opa John, ini pangkalan ojek Wewelan. Senang skali ja badengar. Oh, apalagi soal polisi. Aduh, torang ini kalo mo lia tu seragam itu, memang katu langsung lengkali, apalagi so di jalang to, langsung dapa rasa tako. Mar, kiapa dorang masih muda, ja pangge komandan? Nah. Iyo to, padahal dorang masih muda, torang lebe tua, dorang suka-suka pake komandan. Nah, bagitu le, baku sedu katu pak polisi ne, jang dapa tilang le. Ini, selamat pagi, Baober, Tante Tin yang manis, Yuk. Sama Om Utu yang ganteng. Ya. Semangat, salam olahraga. Terima kasih, hadir terus dari Tamara. Oh, iya. Ya. Dari apa ini? Mokhtar. Assalamualaikum, Om Utu deng Tante Tin. Ya, bicara tentang polisi, kita ada mau bilang, masukan. Kalau ada yang minta-minta doi, jangan terpengaruh. Itu calo. Kita pe pengalaman, tapi anak maso polisi. Memang katu dia memang pande. Memang kalau nyanda pande, jangan coba-coba maso polisi. Paling cuma di pertama-tama so nda lulus. Maka itu persiapkan diri sebaik mungkin. Anak-anak tu yang musti jaga itu kesehatan. Berarti banyak juga polisi yang pande, banyak juga yang belum terlalu pande. Terima kasih. Iya, ini selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Maaf di luar topik. Iya. Mau kasih info kwa pa instansi terkait tentang traffic light di pintu tol Manado Bitung. Dari arah Ring Road Perumahan The City masuk tol, depe lampu traffic light so nda berfungsi. Tapi kalau traffic light arah dari interchange ke Perumahan The City dengan dari arah pintu exit tol kata jadi. Tadi malam semua oto-oto for mo maso tol ja tailang slak. Iya. Semoga ini didengar instansi terkait. Cuma Baober kasiang yang torang pe wadah menyampaikan keluhan. Iya. Terima kasih, Baober. God bless. Terima kasih juga untuk informasi-informasi. Juga memang banyak sekali pengeluhan-pengeluhan masyarakat, kang. Jadi pengeluhan Itu le di Rike situ le, Utu. Depe traffic light nda manyala-manyala le. Banyak, Tin. Berapa kali torang mo amper baku tabrak lo di situ. Heeh, kalau nyanda, kalau kan biasanya so itu dong bilang kurang ja pake apa, dia pake apa, dia sapu-sapu dada, dia bilang, "Ini kok apa, so banyak yang rusak, banyak yang putus." Mar ya, itu di Trans sana juga banyak yang mati-mati depe lampu di sana. Mar, ya, apa boleh buat juga. Torang juga so musti, dorang bilang kurang deng perasaan. Iyo, to kurang deng torang bilang kurang feeling. Ini, selamat pagi, Baober. Membicarakan penerimaan Polri. Memang pake doi. Kita pe ponakan dua kali ada iko seleksi gugur. Depe ketiga kali lulus karena so deng doi. Iya. Karena kasiang depe cita-cita cuma suka jadi polisi. Karena dia tahu depe kemampuan, pintar kong depe tinggi 176 sentimeter. Iya. Alhamdulillah, seleksi ketiga dia lulus karena so deng doi. Makasih Om Utu deng Tin. Iya, oke. Oke. Kapang, ampe doi. Ya, ini ada dari Nasi Uduk. Pagi, Baober. Mo bicara soal bersih-bersih dan WTP. Rakyat so nda percaya dan trauma karena tidak sesuai kenyataan. Tiba-tiba saja KPK tangkap atau Polda loku. Kong depe inspektorat lei dapa priksa. Bagimana ini, kang? Baober so promosi. Ah, nyanda. Ini pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Kita dulu pernah iko tes polisi SIP. SIP. SIPSS. Iya. Pas di tes administrasi, kita lulus. Tapi kita pe orang tua dapat telepon mengatasnamakan panitia penerimaan. Iya. Dia cumu nama no. Pas cek di internet, betul no, dia salah satu pejabat Polda Sulut. Dia minta 200 juta. Dia bilang, baku dapa di dekat Stadion Klabat, Ya. for serah terima. Kita pe papa mo kase, mar kita pe papa mo pasti mo antar di Polda. Dia marah. Depe berikut tu hasil tes administrasi taubah. Kita pe nama so nda ada, padahal so lulus administrasi. Ya, terpaksa pasrah jo. Mo bakuat mar pasti sia-sia. Dorang bilang transparan proses penerimaan. Bagimana mo rekam video? Bukti elekan tes dilarang bawa HP. Mo bilang apa? Print screen, chat WA, mar dorang via telepon. Mo rekam, mar dorang pake nomor ganti-ganti. Jadi susah mo dapa bukti. Itu jo kita pe pengalaman. Tetap susah itu beta. Tetap pasti ujung-ujung ada tu pungli. Doi ini bukan daong lemong. Itu jo dari Om Gode Soba Otot. Oh, Om Gode Soba Otot. Jadi katu sebenarnya bukan katu aturan dari Polri tu Iyo, tu ja bayar itu. Tapi oknum-oknum no yang itu yang ada di misalnya di panitia penerimaan, mungkin begitu no. Tapi aturan untuk harus ada uang sebenarnya nyanda ada. Ada, semua gratis. Iyo. Itu kalau coba torang dengar-dengar dang dari dorang pe pernyataan, dorang pe wawancara. Ini dari Tante Ibu Marlen, Tante Ibu Marlen. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Bicara tentang penerimaan Polri, aduh, kita pe anak, kita mo suru kase maso polisi. Eh, dia nimau, dia suka kata tentara. Kong tanya, "Kiapa dang ngana suka maso tentara?" "Mama, mama lia jo tu polisi pe puru. Go buncit-buncit. Mar tu tentara pe puru bagus. Ta nimau maso polisi, ta nimau jadi buncit," kata. "Ta suka maso tentara jo." Oke, terima kasih dari Tante Ibu Marla. Jadi betul juga no, ada beda dang. Mar itu kok kurang depe oknum itu. Iya. Nyanda samua le katu bagitu. Samua le gode dang, iyo to. Ada tu ada katu olahraga, sterek-sterek. Masih ada le, Tin. Oke. Yo, oke dang. Waktu le yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di radio kecil, radio besar, di RRI Digital, di streaming RRI, di FB dan di YouTube. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Iya. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.